Nwng le daily no Gita porina thango. Nwng le ano mwtwi rok hai khibi rogo ta kwlang di do. O buino nukma hai, buino sima hai. O tabuk tei kaisa bwrwi twlangwi thango, cherai twlangwi thango, nanan tani khwnaya de ba? Amtwi rok ta wng di ta do bura. Ang le nwng bai no songsar khlai mani. Nwng bai no thwiwi thangnani hinwi tongo, bwkha khlai tongo. Nwng le tam hin? Bro, bucho, nwng bai ang bai se songsar khlaimani. Bro, bui heng tongna hino. Tabuk chwla rok wngkha bisas kwrwi sikha da. Kobo da, ang tabuk Gita se pori tongo Gita. Ang tabuk Gita poriwi, o Kasi Goya Praya rogo se thanani. O uko rok khaya kunui poriwi nana mo busuk porina nang, mo pori paikhe se. Ang Kasi Goya Praya thangwi, o wngkha soba rogo thangwi, puro rogo bwrwi rokni kok rok sai tongo. Obo da. Abono sao, buini nukma hai, buini khwnama hai, amtwi rok ta wng di de bura. Nono hamjagwi bo kaijakmani. Nono hamjagwi thwinai. Nono sara ang le buino bwkha riya do bura. Nwng bo amtwi rok ta wng di do. Buro wngnai kobo da bo no. Abono sao, ang le kirio, bui le Hare Krishna hin thang bo. Biyang biyang bwrwi twlang thango, sikada, abono kirio ta bura, amtwi rok ta wng di. Ang mami songwi gana do. Awa, songdi akon, ang mo pori gana ta. Bwrwi chwla phaikhe bwkha rok ta nahar di do. Ya, buro kobo da, ang no tabuk pori na mang si. Songsar khlai phaikha, sikada. Thani mami songwi ta ko. Mo pori bai kha. Ang mo pori bai nang tabuk mo. Da ko ordek mo pori di ta. Ang mami songwi gana do. Ba, ang abo hai si thokai sai tini Gita pori hinwi. Obo no ang kisa nomna si phunuk tini. Ang mang si kang no lomja. Ang tabuk soba tha hwnkhe ang ma si malai samna. Nono ang hai si abo thokai samang si tini. Wngkhai ano khub kaino pura. Kung kunui kunui no tongnani. Boro, nono bo ang agi khib tongkha baire se. Nwng ang bai tongwi boro wng sinani twi. Naithok twi bai malai yano. O gairing bo boro abo tani Goya Kasi ba. Naithok twi naisik si tongkha na ano. Tabuk soba si thangnani ang wng tongkha. Ma si ma tha si nai. Songbai kha. Tamo? Mairok da mungkha, mairok khudi ta. Mungkha, mai mui mungbai kha. O, ta thaipung nogo mesego phatwi ri thabai hoi soba tongo. Ako mairok kisa khutu ri ta ako. Khur tongo, tongo de. Tudi ako mai khurui. Awa. Chai thana ta. I, tabano de ang khur tongo. Ako tudi thandi. I. Amo ta mai chai taratari. Naithok twi bai thangma ya nwng gari ba. Nwng tudi no, nogo achugwi kereng thanai. Ani bohut kok salai tongkhu naithok twi bai ah jaga o. Hare Krishna, Hare Krishna. 1000 years later. Iko, mai cha de. O, mai tukha. E, mai tukha. O, ang buchung mai le tongo, hai bo. Cha de ako. Nwng le Gita se pori na hwnkha hwnkha. Kaham bwkhai bai pori di do, bura. Pori bo. Nwng ta wana na ba? Ang tongo. Nono na ang nungo mairok chana nang bla. Chana nango. Ako thani chari ta. Swkang chari na hinoi. Ako. Kisi sip tongjak ta. Nungo chari ta thani mairok. Da ko nam chai gana da. Mairok chadi. Pun rok sena nango. Mairok chaya kunoi pun rok nai di ta do. Ta khorsa. Oh, ang busu, oh, maya le tongo. Bono bo, oh, tam khai thwi thanani. Ayang bo malaina nango, oh, bukha tongmaya ayang bo. Bono khi thana khe bo khasi, khasi. Ayang bo ta waisa thangwi malaina nango khe. Bukhano biyang go khasina wngkha. Aswk sara bosor bo ano jotno khai chai twimani thamchi le kutung kichu. Thamchi kutung pha maya tongo ani buisu o. Ayang bo thangwi tei waisa malaina bo nango. Thamchi khaikha. Au, nai ne tini kisa malaina le nango thangwi kintu. Ani buisu nogo son kamsa kanwi se ma thangnai. Kamsa kanwi thokai simani bono. tongkha. O Komoti sobai kha hinda. Ba, suda mangrai no naisingmani. Mokol lok sugui tongkha de, tabuk da sokba. Ang bo bosomoi hoite no, nono phaiya no hinwi naising tongmani. Bo dino kok ri kwlangmani. Ang bo khatang chua Komoti. Ako tini o khai thokai si ma phaisi bo nogo ta sadi. Akon bui ngo khai kahe chuda nuk nang no asuk di yang ter sakai phaidi. Ako asuk di, asuk di. Twi rok da kan. Oh, leng khang di twi rok. Kisa tu di ta. Tongo di akon ang twi na haga na ta hikai. Sadi. Ang Gita porna hinwi phaio, hoi sobo thang hinwi thokai phaio. Nwng bai malainani hinwi baluk suka malaiya nwng ba. Nwng ba da mangrai bo dino kok ri kwlangmani. Nwng ba tini si atomsa phai muitu man phaio ano. Ang ba bo somoi ni hoite saichung mang mokol lok sugui nono naising tongmani. Somoi kwrwi bwle Komoti ang bo phainani nogo bo. Ani logi ni borok bo baire o thangjak. Phaiya baluk kha hwnkhe ang bo saichung mang tongnani wngkha bwle. Ati hinwi si nwng bai bo ang jogajog wnglaimani. Hwnkhe nwng bo nini nwng bo bwrwi no khi maya hwnkha khe. Amtwi hinwi no malaina phaio. Khe tongdi tini chwng kunu ya. Abo aram tei kok sa sinai. Bo da mangrai, ang bo nono naisingma o baluk suka saichung saichung mang tongnani. Ayang phaiya swkang no. Chwng yango thalainani ready ma khainai. Ang bo rang khatwi tongo. Nwng bo bwtwi bo wng nini buidi ba. Komoti, ang bo Gita pori pori o rang khatwi o nono twlangnani hin tongo. Naikhe toni twlangnani rang kisa khai tong ta. Gita pori pori o rang siram tongo tabuk. Twlangnani no. Akon. Hingke bo dino twlangna ba? Amo somoi ma nainai bwle. Thakai ba dakti thanani, ang bo tei busuk saichung tongsinani, ati hinwi si nono ba ang bo asai tongmani bwle. Nwng bo asao, ang bo asao. Bwkha kai tongmaiyo, ang bo nono tatani twlangnai hin tongo. Musuk bo tini yakai rihoma yango no. Musuk nai twi thebo nai chalai tongmani ta. Tha, tha, thalaina dang dam tha. Ha? Ikhole theko. Komona tongnai gari. Oro kumui se kwrwi bwle da sang. Oro tongo mango. Ai, ai, thang tongo na. Aro, aro kumui manai tha, tha, tha. Salai kana. Aro manon. Ha, tamo, wow. Lehe tongo. O gari ngo sabo. Damang tong kunui, damang lai si nam le. O. Mangra? Damang lai sabo. Gita pornai da. O Gita pornai. Hai, bo ba daily si Gita pornai hin thang bwle. Buri bai si malai tong ka. Naisok nai nang nang din. Naisok nai nang nang. Tong ka. Tong. Ni tong do. Nung ya. Bora ka, bora no. Bora no. Mo damang lai no. Ai thang ma si ma si. Mo ba si no ma ma. Ma si. Damang go. Mo, o damang rai di bo. Damang rai khe sab sab ba. Oh, bo bini busa kana kai tu tu muti no kok ba. Ha? Achung basi no si ma. Basi no thang ma sainai. Mo muti ya khang ya. Basoi. Oi. Tamo khaija? Rubber thum ta ko. Oh, nang nang damang rai khai nang ora to. Kwrwi, bo Gita porina si thango. Gita? Nung khai yang rubber kosom bai thwi tong di. Nung damang rai khai yang buri bai malai. Chwng thepung kungo nai chalai hin chwng. Malai buri bai malai malai tong. Sakai se buini gari ngo se buri bai malai tongo. Ati jeba. Ati no, ati no bachu. Kubui jeba. O nuk si phaika, tabuk no nuk phaika. Oh, ani bwsai la tingga tike. Nung naina da? Ani bwsai ba Gita pori pori se Goya Kasi thana hin tong bwla. O bono Goya Kasi hin. Abono Goya Kasi kotha. Buri malai tong gari go. Himla sa. Tho, tho, tho. I komono Goya Kasi ko. I ko basai. Oh, boro da Goya Kasi hin tong. Bono tini khe ang swprak yaka yaka ya. Yang khai. Bo da oro Goya Kasi ang kha ayang go rubber thumui. Ingko pailai yang tongnani bokha oro Goya Kasi. Chwng thaliya basi do. Morki thini se wa thajaknai se nongo Goya Kasi. Nwng oro da Goya Kasi wng tong. Morki thini se wa thajaknai se nang tini le swprak kara ko. Morki thini se nang. Ai, Goya Kasi. He? Nwng oro da, nwng oro da. Ongkhade, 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 ongkhade. Ang se nono ya. Riba da mangrai. Ya. Nwng oro da wng tong. Morok nang nai. Pokya khe pokya. Oh, phai phai khe sidu ang. Ongkhor de, ongkhor de, ongkhor de. Lachi bihiya bo aro setting do. Ongkhor de, ongkhor de, nukha aro bora. Nukha aro bora ni khe bwsai bwsa kwrwi da. Ha? Tong phano to, da mangrai si phai hwnga khe ba. Da mangrai, da mangrai, lachiya da no. Lachima kwrwi ni ne. Na hana hinai to, wngkho ya bele. Da mangrai si kok sai tong phai hwnga. Nwng sai se ma tongo bini. Bwsai, wngkho bihi bwsa tongo, nwng sai ma to tei bahai wngwi. Oh, baba, kaijak hinai si sa bwla sa ano, Gita pori mang no, usuk bura wng tong phai hinai. Usuk ma thangrai se nwng abo bagwi de kaijak hinai sa. O, kiting buma wngkha ang khe. Yamtwi. Ai, tamo baji, tamo.